Кӕцыдӕр фӕндӕгты кой кӕнгӕйӕ, канд шофырты зӕрдӕтӕ не сриссынц, фӕлӕ бӕлццӕтты дӕр. Иутӕ сагъӕс кӕнынц, ӕвзӕр фӕндӕгты аххосӕй сӕ машинӕтӕ кӕй хӕлынц, ууыл. Иннӕтӕ та дзыхъхъыты ӕмӕ къуыппытыл цӕуӕг транспортыл бадгӕйӕ се нӕниздзинадӕн стӕрсынц. Афтӕ сӕ сцӕгъды. Адӕмы хсӕн ма суанг худӕгӕн баззад, Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтыл ӕхсыр алас ӕмӕ дзы нӕлхы схаудзӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм фӕлварӕн нӕма сарӕзтам, фӕлӕ не сфӕлдыстадон къорд ацы хатт бабӕрӕг кодта Гӕдиаты Цомахъы номыл уынг. Уӕллӕй фӕфӕсмон кодтам, нӕ уацхӕсджыты ӕхсыр кӕй нал ластой, ууыл. Афонмӕ ӕгас редакцийӕ нӕлхӕимӕ бадтаиккам. Стыр дуртӕ, дзыхъхъытӕ, кӕмдӕрты ма дзы зынынц асфальты гӕбӕзтӕ. Фарон фӕндаджы ацы хайыл хӕтӕлтӕ куыд ивтой, афтӕ ӕнӕцалцӕгӕй баззад. Йӕ фӕстиуджытӕ та шофыртӕ сӕхиуыл ӕххӕстӕй ӕнкъарынц. Уӕвгӕ, Гӕдиаты Цомахъы уынг нымад у сӕйрагдӕр уынгтӕй иуыл, кӕддӕриддӕр ыл бирӕ машинӕтӕ фӕцӕуы. Пять раз в день езжу по этой улице и раз в неделю загоняю к ходовщику. Это по-любому. Здесь по этой дороге вообще нельзя ездить. Ну, ходовую, вот я вот сейчас покатаюсь немножко, потом делаю ходовую. Ӕрӕджы фӕндагмӕ баластой хур, райдыдтой дзы дзыхъхъытӕ ӕмбӕрзын. Шофырты цинӕн кӕрон нал уыд, афтӕ ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ йӕм зилын райдыдтой. Фӕлӕ фӕндагыл бон дӕсцыдӕй къаддӕр чи нӕ кӕны, уыцы маршрутон такситы шофыртӕ фыдӕнхъӕл фесты. Фӕндагыл хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕ не рцыд. Махсам авд хатты, аст хатты мӕ джосӕвӕнтӕ нӕй. Фӕндаг у пырх, куы фехӕлы, куы ацъӕл вӕййы. Ма удхорӕй мӕлӕм афтӕ. Ма хъуыддагаразӕг ничи нӕ кӕсы, ничи ничи нӕ ед кӕны. Ма кӕмӕ бакъос кӕнӕм, идӕр нӕ зонӕм. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕмбарын кӕнынц, дзыхъхъытӕ хурӕй кӕй байдзаг кодтой, уый рӕстӕгмӕйы фӕрӕз у. Фӕнд ӕй кодтой асфальтӕй бамбӕрзын, фӕлӕ фӕуазал, фадат сын нал уыд дарддӕр базмӕлынӕн. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ та уымӕн ныддӕргъвӕтин сты ӕмӕ коммуналон службӕтӕ сӕ архайд афонадыл нӕ фесты. Ныр горӕты администрацийы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд фӕхъарм уыдзӕн, уымӕ. Уӕд фӕндаджы цалцӕг сног кӕндзысты ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕндзысты. Боныхъӕд нӕ нӕ бауагъта. Ацы аз уже уыцы аукционы гӕххӕттӕ цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ ацы аз уыцы конд уыцы уынг кӕронмӕ конд ӕрцӕудзӕни ӕмӕ нӕ горӕты цӕрджытӕ, нӕ уазджытӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕни уыцы уынг конд куыд ӕрцыди, уый. Зӕххы бын коммуникацитӕ баивтой Доваторы проспектӕй Гастеллойы уынджы онг. Куыддӕр фӕхъарм уа, афтӕ йӕм базилынӕй зӕрдӕ ӕвӕрынц горӕты администрацийы. Фӕлӕ Гастеллойы Коцойы фырты уынджы онг дондзӕуӕн системӕйы цалцӕгмӕ кӕд бавналдзысты, уый нырма бӕрӕг нӕу. Уӕдмӕ та уал фӕндаг хайгай цалцӕг кӕнын хорз бӕргӕ нӕу. Афтӕ та иу фарста йӕ фӕдыл иннӕйы расайдта, ома, фӕндаджы цалцӕг бӕлвырд кӕд райдайдзӕн, уый зӕгъын никӕй бон у. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.